Adiu a totes, vos presenti Elori, qu'es lo melhor amic gay de la classa. Pink Floyd. Es mai calm. Ah, ça y est, ça y est, ça y est. Amants. Oh, sabi, sabi, sabi. Sabi pas. Lo de Danemarc. Lo de Cip. Los dos. Perqué causir? Compatir. E credi que de cada part.